Dâ' remma Kanjeng Nabi carètana. Sayyid Abu Thalib adhingghâl dhunnya, nangès. "Ya Allah, sapora'aghi, ya Allah. Paman kaulâ makè la kafir, ya Allah." "Ta' bisa, Muhammad. Makè la bellas dâ' bâ'en, mon ta' parcajâ dâ' bâ'en, parcajâ dâ' engko' tho', ta' bisa èsapora bi' engko'." Sakèng bhâghussa orèng. Kaulâ bân panjhennengngan pancèn cinta dâ' Kanjeng Nabi. Torè, sèra sè pernah ngabâi bhâghus ka kaulâ bân sampèyan, mabeccè' wudu, mabeccè' abhâjâng sojud, sèra malaèn kaulâ bân sampèyan, sehingga kaulâ bân sampèyan bisa bhendher, jhâ' loppa. Makè la soghi dâ' patas langngè', jhâ' loppa. Ya, nèka Kanjeng Nabi sè mimpin Kanjeng Nabi mulai omor 8 taon sampai 25 taon, dipimpin, diasuh oleh Abu Thalib. Sedangkan Nabi menjadi utusan Allah, dia tidak percaya, biarpun tidak percaya, karena jasa dari 8 tahun sampai 25 tahun, tetap dia menghargai, menghormati, walaupun dia tidak iman kepadanya. Inilah sebagai contoh tauladan bagi kita. Kaulâ bân panjhennengngan jhâ' sampè' ta' nyonto. Pamanna bilân sè ngèrèm. Satèya polana ta' bhâghus dâ' abâ'na, bâ' amoso sakalè, jhâ' amoso mon dâ' paman. Sèra paman kèntarè, makè amoso sampèyan jhâ' amoso. Congngo' Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Abu Jahal, "Muhammad, bâdâ apa satèya?" "Èngghi, Paman, kaulâ ghi' buru dâteng dâri Baitul Maqdis." "Nang calon ghâllu." "Èngghi, Man." Makè pamanna thak-benthak Kanjeng Nabi, "Èngghi, Man." Nèka conto kaangghuy kaulâ bân panjhennengngan. Akhlak molja bânnè kaangghuy Kanjeng Nabi tok. Kanjeng Nabi nerrangaghi kaangghuy ommatta, ma'lè bisa maso' sowarghâna Allah. Ya ikhwani rahimakumullah. Barakallah. Sè tengnga rè neng-enneng tok, kèng ta' ngartè pola, ya ikhwani rahimakumullah. Mon ollè rahmatta Allah, dâgghi' dâpa' roma rejekkèna bânnya', sè lakè' bellâs, ana'na atoro' oca', tatangghâna bhâghus, tarètanna bhâghus. Bhâghus ta' bhâghus, kaulâ bân sampèyan wajib bhâghus. Bâdâ tatangghâ jhubâ', sampèyan ta' noro' jhubâ'. Bâdâ tarètan ta' nyapa, sampèyan ta' ollè ta' nyapa. La tabaghadu wa la tahasadu wa la tadabaru wa kunu ibadallahi ikhwana. Mon bâdâ rèng peggel, jhâ' noro' peggel. Adâ ghilâna. Bârâs. Engko' sè towa'an. Ko' ta' ngakan ka abâ'na maloro' dâ' engko'. Jhâ' dâi. Wa la tahasadu wa la tadabaru. Jhâ' kor-mongkoran, mon bâdâ rèng mongkor. Dhuli dâri budi. Bârâs. Kènè iyâ. Yâ, engko' andi' anu. Interese. Andi' napa berri'in? Makè ta' ghellem, entar polè. Bujan, sowarghâ kennengnga. Jhâ' iyâ, arapa jhâ' tang alè', bâ, polana alè' nèka sampèyan kodhu bellas. Orèng bellas èbellasè. Orèng hormat èhormatè. Orèng bâji' èkabâji'in. Jhâ' sampè' ètorotè mon bâdâ orèng ta' bhâghus, noro' ta' bhâghus, bâdâ ngarasanè, noro' ngarasanè, nèka padâ ghilâna nyamana. Ma' ghilâ, yâ kaloppaè dâ' akhèrat. Congo' Siti Maryam. Sabbhân marè carèta Siti Maryam, ghi? Marè. Taon sabbhân Siti Maryam? Ta' carèta Siti Maryam sè sèdhâ? Marè, taon sabbhân? Enten? Oh, tako' mè' marè kalowar polè, tako' mè' busen sampèyan. Apa? Mon busen bâdâ rèng andi' èlmo, berarti budhu. Yâ bhender, bismillahirrahmanirrahim. Ta' sen-busen sampè' matè. Bismillahirrahmanirrahim, kaangghuy kobhurân, kaangghuy malè pèkol. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, Muhammadur Rasulullah. Ghâbây napa nèka? Napa sè èkèbâ? Mon ta' amal bhâghus, mon ta' bismillah sè èkèbâ. Bismillah, ta' tos-potos, ta' sen-busen sampè' matè. Sabâb Siti Maryam nèka la contona. Siti Maryam ka'dinto orèng ahli ibadah, ta' toman nyaman. Siti Maryam nèka ta' toman rassa nyaman. Ta' onèng orèng rassana nyaman sakalè. Ta' onèng dhâddhi mantan, ta' onèng alakè. Ta' toman. Roman ngalakonè al-farah farahul urus, al-waja' waja'ud durus. Palèng senneng, sennengnga mantan anyar, palèng sakè', sakè'en ghighi. Mon mantan anyar, makè samalem bhenteng aghâjâ' adâ' busana. Siti Maryam ta' toman onèng rassana senneng. Siti Maryam nèka dâ' nèka carètana. Nèka conto kaangghuy kaulâ bân sampèyan, torè. Jhâ' leppa bân arè nèka ghâbây conto carèta dâlem Qur'an ka'dinto. Korang lebbi carètana sapanèka. Sèttong arè, abâ'na bapa'na Siti Maryam nèka terro andi' ana'. Engko' terro andi' ana', kana'. Sokor andi' ana', engko' anadhâr èsabâ'ân neng Masjidil Haram ghâbây juru koncè. Èdhâddhiyâghinè juru koncè Masjidil Haram. Ma' pas kalowar binè', anadhâr, andi' ana' ongghu nadhâr ka'dinto. Dhâddhi nadhâr terro kor andi' ana' èdhâddhiyâghi kor juru koncè Masjidil Haram. Ma' dhâddhi ngandung ongghu kalowar kèng binè'. Ca'èpon bapa'na Siti Maryam, la dinah makè binè'. Ta' dhâddhi juru koncè, tapè èghâbâyâghinah kennengngan neng Masjidil Haram. Èghâbâyâghinah mihrab bi' engko' dissa'. Èghâbâyâghi mihrab. Bân arè molaè kènè' èajhâk dâ' mihrab ka'dinto, èajhâk asolat, apasa, terros sampè' bâlik. La teppa' bâlik molè, mon la soccè abâli polè, terros sanèka. Ta' onèng senneng. Ta' onèng dhâddhi mantan, ta' onèng dâ' remma-dâ' remma, ta' onèng ngakan nyaman, lès neng-neng è masjid malolo. Ta' onèng neggu' orkes, ta' onèng along-polong bi' tan-sètan. Senneng malolo la ibâdâ malolo dâ' Allah Ta'ala. Sampè' pamanna sè nyama Nabi Zakaria ka'dinto ngèrèm kakanan dâri sowarghâ.